Shalom, selamat pagi Bapak Inang nalongan di bagas Tuhan Yesus Kristus. Paima ijalo hita rigapan siganu pari bata bani panurang sogoton. Pasada hita hurta martonggo hita. Puji-pujian terima kasih sombah kon uhur nami bangun Tuhan. Malas tumang uhur nami bani panurang sogoton. Boy puhu hanami ibagas na horas-horas. Akan upanin hatenger hon uhur nami. Kita halani pangidopimu. Apa bakal ni pakhaulungimu nama salihon hanami ase bani panorang sogoton baina solipukah kanami perpuluhan nami pasu ham hanami torangi hamurok pikiran nami marhite hatamu ase saganjang nyareon buk ibagas guguh na humbamu matong-tong hanami makorjahon horja nami sigani pari ibagas goran nakmu Yesus Kristus Tuhan nami jelang rapakon tonggo nami amen. Bapak Inang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus ijape na siyang marianan bani panurang sogoton naboy isisihan namin marhitehun channel YouTube kupon rigapan sigano pari bata bani panurang sogoton Jumat tanggal 20 Mei tahun 2022 ayma tersurat bani buku 2 Korin bintu tolu ayat 12 nama katahon sonon halani adong ban nami pangarapan nasonai pak tumangdo hanami hata pangarapan haganupan do itokan hon jana yondol hon apostel Paulus bani haganup surat-surat ni subali surat Filemon jana pangarapan aima membahen ase porini petongon bui tumang tantangan bui tumang hamaholon nedok pak koni ibagas pangedangyon ni pangarapan aima membahin tetap marguguh jana adung malas nihur bani apostel Paulus ibagas nalaho pararat-kon ambilan nama DRN jana pangarapan aima homa pangarapan bani hidup nihur ni Kristus pangarapan bani kuasa ni nebata pangarapan bani haguguhun ni hata ni nebata aima homa membahen gabe adung habaranion ibagas diri ni apostel Paulus nalaho mengambilan kon ambilan nama DRI asi aima homa ni Bapak Inang nalongan ibagas Tuhan Yesus Kristus namaningon merbagal homa ibagas dirita bani panorang sukuton bahasa ase adung habaranion bata bani panorang sukuton adong habaranion bata ari lopus ari jana adong habaranion bata laho mandok pak kon perguluhan holobean nyarion halani adong do pangarapan ai bata jana pangarapan bani hatani ne bata pangarapan bani hidup ni hurni Tuhan Yesus Kristus aima membahin ase barani hita padas kon tonggota hubani ne bata barani hita padaskon holsoh tahubani nebata barani hita martonggo ganu panorang sangga adong namasa aima halani nadup ipadame Kristus sita hubani nebata ase pangarapan aima humani nagabi onjolan bata jana habarani onta aima humani na mangujul hita ase tetap manggulu ibagas rosu ni nebata sa ganjang ni ibagas Kristus Yesus andohar matongon lambin ipataridah kon hita bahasa pangarapanta bani holong ni Kristus pangarapanta bani kuasa ni hata ni nebata ai mahomani napatuguhkon uhur pikiranta ibagas na mandalani guluta sigano pare ai maase sahalinari sangga sirsir jana sangga adong habaran bata bani panorang sogoton martonggo hubani nebata dingat hitama ai halani adong pangarapan na manggulu bata itangihon jana ibalusi Tuhan do tonggota halaniay tetap mahita ibagas habaranion na hubani Tuhan in laho mandalani guluta sigano ari ibagas pangarapan na manggulu hubani Kristus Yesus. Amen. Martonggo makita.
Ajari ham hanami tong Bapa. Ase ibagas guluh nami si Ganu Pari. Lambin marbagal pangarapan nami. Lambin marbagal habaranion ban nami. Mandopakon ahape na masa ibagas parguluhan nami on. Halani takas doban nami. Hamdo tongon Tuhan. Nagabe onjolan ni haganupan pangarapan nami. Jana kolongmu indo. Napatubukon habaranion ban nami. Ibagas ganupan na masa bani parguluhan nami. Asi ondos magulo namin ubagas tanganmu. Marite Kristus Yesus Tuhan nami. Amen. Jalo hama pasu-pasu humbani Tuhan na ibatata. Idop ni hurni Tuhan ta Yesus Kristus. Pakon holong niate ni na ibata Bapa. Apa parsoran ni tondo na pasing ma. Na makasomani na siyam haganupan. Amen. Oras bataganupan ba penang nalongan ni bagas Tuhan ta Yesus Kristus. Andohar matungon sa ganjang ni riyon gog ibagas pangarapan hitaman dala ni guluta si Ganu Pari. Janah martambah-tambah matungon homani. Habaranion bata laho mandopakon barang ahape halani tengir ni hurta bani Kristus Yesus na domma makkop-kop hita. Andohar matungon. Shalom.